Агробиотехнология институтса туялысьяс тшӧтш чукӧртӧны кӧрым юркарын вӧвъяс шӧринлы. Дача кутысь да карса олысьяс сентябрь помсянь нин вайӧны градвыв пыдтас: картупель, морков, капуста. Чибӧяслӧн арся чӧсмасьӧм йылысь Елена Хозяинова. Ребят, складывайте, пожалуйста, в три ряда. Будет ещё столько же. Положим вторым ярусом наверх и укроем сеном, чтобы не замёрзло. Тонна картупель торйӧдісны торъя жырйын. Ӧні сійӧн вердӧны вӧвъясӧс, кӧзаясӧс да верблюдъясӧс. В данный временной период это очень актуальная помощь. Миянлы тайӧ лои бур отсӧгӧн, вердам турунӧн пырджык. Тулыс-ар йирсьӧны асьныс, а ӧні кӧдзыд нин матысмӧ, нинӧм уличаын сёйнысӧ, а пемӧсъяслы окота век мыйкӧ свеж, со картупельӧн и кутасны чӧсмасьны. Акция йылысь туялысьяс тӧдмалісны социальнӧй везйын, а ӧні буретш кад, кор картупельсӧ дасьтӧны тӧв кежлӧ, выльпӧв видлалӧны быдмӧгъяссӧ. Урожайыс таво бур, гектарысь чукӧртісны 200 сайӧ центнер. Посни картупель водзын новлісны свалка вылӧ, шыблалісны, а ӧні сетісны пемӧсъяслы. Этот картофель, который у нас остался. Тайӧ картупельыс колис переработайтӧм бӧрын, 15 сорт серти таво нуӧдім испытание, и мый колис, ставсӧ сетім вӧв шӧринлы. Картупельыс Печораса зырянец, Уралса селекцияысь, зэв озыр витаминӧн, пемӧсъяслы зэв колана. Картупель кындзи тӧв кежлӧ шӧрин ньӧбис турун, 500 сайӧ рулон, та кындзи сёянӧ содтасны. Комбикорм корсюрӧ чӧсмӧдласны и морковӧн, мый вайлӧны бур сьӧлӧма карса олысьяс. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.